Jadi sumber kegagalan manusia dua peue. Pertama, tamak kepada dunia. Yang kedua, panjang angan-angan. Selalu memikirkan hidup masa depan, lupa mati. Dua boh penyebab jih. Watée tanyoe le peue galak teuh inoe donya, nyan ulée teuh keunan saja-saja. Habéh-habéh. Bajée han sép nyang kana lam mari. Ya. Padahai leubeh ka tuwoe hana teumé sôk. Tapi teutap galak that-that model barô. Nah, tidak gop ka isôk tanyoe beuna. Dudoe. Kon cuma tamah bajée, phon tamah bajée. Ya. Dudoe ka lheueh mari, tamah mari. Dudoe watée mari pih ka peunoh giniréng bintéh, tamah gudang. Ya, nyan nyang na rezeki. Nyang keu tamah-tamah nyan. Jadi, ketimbang habéh péng untuk meuseudeukah, infak u akhirat, le habéh keu bajée. Ya kan? Cit tawoe rumoh tapeuhah mari. Tau dari ateueh phon sampai u yup, tahitong. Kira-kira peue le habéh keu meuseudeukah untuk amai akhirat, peue le habéh keu ata lam mari nyan. Nyan cit hitong maséng-maséng. Padahai Saidina Ali peue peugah nyan? Tena péng bak jaroe geumat geukheun. Kah barô manfaat keu lôn apabila hana lé bak jaroe lôn. Apabila ka lôn infak bak jalan Allah. Nyan barô jeuet milék abadi apabila berubah menjadi nilai amal. Allah neupeutreun rasul jak peucarông geutanyoe. Bék tuwoe ka pike keudroe keuh. Yaitu nyan ka hék ka mita raseuki, nyan beukamiliki untuk droe keuh. Bék keu gob. Bék tuwoe keudroe. Kiban cara miliki untuk droe, infak bak jalan kebaikan.